abitung do-an aphan nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen choro nangtum aphan kepha ateng pen dak nelitum along kevang thek apot. Si nelitum ahin pen pini press meet kepha nangkok alamthe ke lahenlo. Ningduk meme alam, athema kedamtang arni nelitum social media along theklonglo, George Timung, KSA, lapen Thomson Rongpi. Kadokave KSA aphan neli pudam kali. Bonsita KSA angbong pen la George Timung lapen Thomson Rongpi atum, nelitum APHLC ameiphu lapen non Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan karjap pidun a-candidate akehai J I Kathar aphan alanglitum kursi nem alam pen akehai J I Kathar aphan kiputot kipusit rat athengno kepatherak. Laso pen apot nelitum ningduklo, Karbi Anglong arat aning duklo. Athema J I Kathar akehai pini Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan karjappi, inglong akhei jok nangji lapen Sixth Schedule arong ateng pen kam klemsi inglong akhei atum jokvan nangji pu rat aphan kethan kebom, ahok alam kethan kebom abangphu, inut kethekser abangphu, ingthir-et abangphu aphansi alanglitum lapuson jumeme juno alam pen kiputot abang ningduklo. Karbi Anglong arat apharman, Dima Hasao arat apharman nangkarjap pidun, itum akemang arjuding klui pen kelongle, ahemprek kepelongvekji aphan kachesong abangphu aphan lapuson alangliphan khamkhedun abangke, lake khei ahotur pu nelitum jong nangkok. Athema alanglitum la chini pame, la kursi nem pu alam ke lake alangliphan thangnat ta non kibokji kipuji lapuson alam masi ave. Labangso alam ke ningkan do-o aphrang Karbi Recho lapen Ronghang Rongbong atum along damsi kadokave chingki thangnat pen labangso alam ke pejut peme pete peme lo. Tebonta non la nomination paper ke-file ahut within bracket along Kathar pu ketokdun lok ajoinesi alanglitum lapu-an alangliphan kiputot abangke lake chokche teji. Kopi apotsi hala Kathar pu odak ketok nangkok ma, hala ta alamthe do. Lasi alanglitum alangliphan pupe aphrang, jongnamde aphrang, alanglitum ta inut asong japo jongsi amethang aphan chitim pulo tangte, akehai J I Kathar along vang pen kopine lamthe isi bak nangchingki nangchethan ra, chingki chethan pen ison bak alam ke alangtum enpon nangji, dengpon nangji apotlo, nangchingki nangchethan nangji apotlo. Chingki chethan pensi chokchedet, kengkedet. Laso aphi jongsi alangtum ason keklem pute labang inut ahin pen thangnat ta kipudunji athai ave. Seta alanglitum thang alam nangchingki kepin pensi direct latum social media along damlo, press meet hanglo, chesonglo, lake thekdak. Alanglitum keklem ke lake Karbi Lo Charli Asong a-TV kali, a-ot kali, aron kali lake. Alangtum keklem angthek ke pini rat chinilo. Lake alanglitum jongjong aphan, mane komane political party aphan si kacherapdun, lapusonsi theklong rong. Lasi Karbi Lo Charli Asong pulo tangte alanglitum methang asai dopik hangja, halahei si alanglitum klem nangji apot. Langdam sinang alangtum atum kachesong along kopilo kepu. J I Kathar go back, J I Kathar aphan dak pen plung nangji, boycott nangji, ingsai nangji, lapen ke nomination paper reject det nangji pusi alanglitum ke nangji. Alanglitum jongsi chesongji pulote la kursi nem alam chesong kan noi. Tangte non hala politics along kopilo alangtum nangchijok non nangke. Nomination paper reject nangji pu kopi aphan alangtum kaningje nangji ke lake. Lake alangtum political, komane political aphan kerap, komane political party aphan kerapdun kailang ma lake. Lasi klangdaklo lake. Si alanglitum kedamtang arni kethekdam long ateng pulo tangte alanglitum lake BJP aphansi kacherapdun. BJP si hor kipidunji aphansi alangtum kematha. Sita netum chini KSA angbong kadokave asong jap atum ke kali, alangtum kopisi akimi ma, alangtum akimi aphansi alangtum arjap te netum chini. Sita la George Timung lapen la Thomson Rongpi alangtum abang lapuson netum aphan personal netum amei phone kejong abang ke netum ningduklo lapen Karbi Anglong arat ta ningduklo. Theklonglo ke alangtum press meet kevang pen kachesong pen ajok social media along theklonglo ke. Alanglitum aphan kiputot kipusit rat atum a-comment ke junutak junutak si alangtum comment pilo ke. Lasi alanglitum George Timung lapen Thomson Rongpi atum KSA asong jap pu cheparjan pen Karbi Anglong arat aphan kepamanghu abang ke ington melo. Lapen isi ningduk meme alam, Karbi Lo Charli Asong ke lake Karbi Anglong abang isi amoi arbung. Nelitum chinghon do. Ilitum langdam sinang, ningkan 30 aphrang ke KSA aphan rat atum junudak alam pen pu haihe lapen pu bang ave. Sita non George Timung a-leadership pen, Thomson Rongpi a-leadership pen ajok pini KSA atum aphan jumimek junono bang pini ban pen aphungji tangho, lason a-KSA ke chokdet lang tangho, aphu kave tho, jumimek junono alam aphan kangton pini charjun nangkoklo. Phurkimo along lason avelang Karbi Anglong along. Je KSA aphan rat atum kangton, rat atum kipu lason jumi junono pen kipu te phurkimo along avelang. Sita non George Timung lapen Thomson Rongpi atum keja pen ajok pini KSA aphan anong jo phak khangjang. Lasi nangtum ingtonnon, KSA aphan nangtum chinghon duk, KSA ke Karbi akhei aphan isi amoi arbung. Lasi nangtum lapuson anti KSA klemri, anti tribal aphan klemri, akam klemri, anti Karbi akam nangtum klemri. Ington melo lake. Pini 99%, 99.9% arat atum alangtum a-comment kim, akimi masi ave. Chetherak meme. Nelitum parisi me nangtum reply pulo. Lam pudunlo pulo, seta nangtum mathalo. Latum aning chelarji bon pusi nangtum matha. Seta nangtum chelarle. Chelarle pen ajok seta tumi latum dak hangsar lang ke. J I Kathar aphan la nomination paper ke fail ji aphan. Seta pini Arnam kanghon pen ajok nomination paper ke fail ji kali. J I Kathar ke habe ke nang halo kemenei pusi pulo lang. Nang minute sita nangli alangliphan bang ke accept lalo. Lasi alanglitum lapuson KSA amen en pen rat aphan kemanghu asai pen ington nangpo. Jongsi alanglitum ahokpet kachesong pulo tangte kopi apotsi kedamtang arni Chief Executive Member CEM Tuliram Ronghang, Barnabas Killing aphan kangdoi, kangchek ahut, kangton ahut, kopi apot alanglitum lamthe sita ningjedun ahidet. Alangtum a-KSA kalilang ma labangso ketherak nang, kepho nang. Lamthe isi bak alangtum ningjedun nangji pulo, arjap nangji pulo, press meet hang nangji pulo, nanglut nangli inut a-CEM, itum Karbi Lo Charli Asong, asong japo aphan, lapuson nang akeheno dak alam nangkipu, lapuson itum aphan nangkether, nangkechokche pu lamthe chepaklang ni, seta atum lamthe chepaklang hi kopi apot. Lason dak lang, langdam sinang, Karlitang Roelson Ronghang, alangliphan komane atum apran armudetlo, hala sun atum konatlo, Thomson Rongpi pen George Timung konatlo. Kopi apot alangtum ingsamdunri. Alanglitum cherapdun nangji pulo, chetongdun nangji pulo, ta lamthe chepaklangde, therak meme kalilang mana. Lapen lason athaksi, Rosmi Terangpi, alangli ke lo kecharli athai kave pen ajoksi komane cholangremdetlo. Halabangso alam kehut lamthe si alam lamthe. Konatsi school kave ma, konatsi lo kacharli adim katura ma, laheihui si alangtum kelangdun nangji. Seta lahai langdunde si pini ke konane apo, komane political along chelangdun lok ma sikai si hini aphan ajoine pusi atum hangjelo ahok pu nangkokpo. Lasi lapuson abang ke KSA amen en klem nangne. Lapen ke theklonglo, Mona Chauhan, Karbi Anglong a-CEM aphan kangthok, Karbi Anglong arat aphan kangthok ahut alangtum pi apot doklip lo. George Timung pen la Thomson Rongpipi pu dokli. Alanglitum jongsi ahokpet songjapo pulote, halaso lamthe si bak chepaklang nangji pulo. Ta pini an theklongle, press meet hanghe latum, Mona Chauhan aputhak. Ha? Sita jo, itum Karbi asongjapo, Karbi adet along kepejokji abang aphan, J I Kathar aphan atum lapuson methang akhei angbong abangke chipu-un. Lasonsi theklong. Lasi lake songjapo pu itum hok ni. Mona Chauhan aphan atum condemn de, pupe, thangteng saise. Ha? Lasonsi Karbi Anglong ke la four lane kevang pen ajo chehang jol rat atum. Rat atum alongle kedun pen tangka kelongle, a property ke nohok. Hadak latum lamthe si chepaklang. Inutbak aphan justice pini atum pelong thekthe. Lalu ma songjapo lo. Lapen lason thaksi dolang. Amarsing Tisso akehai. Kedamtang arni non BJP candidate Amarsing Tisso. March tarik 7 si Samson di konat lo. Ingsamri. Lamthe si bak chepaklang dun ma. Lalo ma khei abang chinghonji songjapo lo ma latum. Lasi lapuson abangke KSA amen en pen cheparjan pen rat aphan pamang nang. Lasi lapuson komatne aphan hedi favoritism, partiality keklem abangke lake songjapo pu hok ni lake. Lahai do. Lapen lason lason dolang, ilitum pu uni, keni nangji alangtum aputhak dopik lang. Kedamtang ahut KSA aphan kangton, itum la, solo, Samson Teron KSA aphan kangchek, itum Tuliram Ronghang akehai. Laso lamthe si ningjeje. Media aphan kangchek ahut ta latum lamthe si ningjeje. Tar mane Karbi akhei akesung ahut, inglong akhei akesung ahut latum arjap ingtung te ahok pen long. Lasi lapuson abangke klem nangdelo, ington melo, nangchiningrilo. Lapen ke KSA along kedo keklem asongjapo songjapi do-an, nanglitum konatsi karjap ma, komat aphi si kedun ma, nanglitum si chinilo, nanglitum si kethek kere si itum saidelo. Non ke itum adet kesung apor, itum akhei kesung apor, nangtum aphan nangchiningri ke lahelo. Ahokpet asongjapo along nangtum karjap dun thepi aphansi nangchiningri. Lapu pulote itum adet itum along itum chepajok ni dapo. Lasi non itum ning isipet pen kam keklem nangji apor. Komatne ke misunderstanding matha ne KSA aphan nangkepitot pu lang ne. Itum KSA aphan chinghon, nelitum mata KSA lo. Karbi bare ke itum Karbi itum KSA lo, Islam lo atum ke. Lasi neli KSA aphan ke amanpi, Karbi Lo Charli Asong amanpi. Seta Thomson Rongpi, George Timung leadership pen pini KSA atum kangton kecholong lake therak meme lo. Phurkimo along first time lo seta. Lalu. Ako nelitum labangso social press meet kangjang atum lalo. Ilitum jongsi hala kursi ne malam nangdam pulote, neli ningje ingtungtelo seta inut penang atum nangli la ningje pondet tu pusi neli aphan nangpulo, rat atum, masi ningje pon nangkok. Thomson Rongpi alangli apunu ke Tissopi si keri langdam pulo. Tissopi si rimvek pini arni anta alangli methang KSA ameiphu keman pen lamthe si bak ningjelo ma punu aphan. Nangli pi apot ason nang, pi apot ason punu ason keklem pu. Ha? Ta pupe pi apotlo lake. Amethang adon nung sere chidip ma. Chidip joi nangnelo pente. Ahokpet songjapo pulo tangte akechokche komat ma lake pu nangpo ke. J I Kathar ke la akehai ke langdam pu lake. A-ok avi ke lake itum inglong akhei kali. Lake chinilo lake kadokave ta. Oh. Kadokave ta chinilo lake. Lasi lapuson abang ke klem nangne. Itum pu ingtungte lahai alam. Karbi Anglong arleng kethe kemantang atum ta dolang. Bisar along hala pu nangkokpo. Pu ingtungte ta pu nangkokpo. Ex MP Jayanta Rongpi. Alangli hala aphi lo. Oh. Oh, ahemsor kedi. Ahemsor kalang kedi. Hala mata Rongpi. Tala. Lapen song sela. Ma Engleng, ke lai, Bidya Sing Engleng, non MLA. Ma rong Engleng pen, Ronghang angbong, lasi Karbi angbong, pu ta jirje ke si chen den. Ta tu lahai pu ingtungte, personally itum attack ingtungte. Oh, la, pi apotsi alangtum aphan pupedet mani, pi apotsi lapu na J I Kathar aphan pu rong. Hala abang ilitum ke kachini ke. Nelitum kachini kali, chini. Seta pini arni nangtum personally attack kalang. Lasi lapuson personal ke attack abang ke ington melo abang KSA atum abang. KSA pupelo, la George Timung pen la Thomson Rongpi la abang ington melo. Lasi amethang kengtong kebatkok si bang kengtong kejongdun basa alamthe ke pachikok bai rino. Lalo. Lapen adunthu abang ke neli kepu ingtung abang lahelo. Election Commission of India pen kepangdak la 2007 aningkan isi aron lo lake ho. Code of conduct lagiloklo pulote, elected member atum, non kedobom ajakong, kedobom atum, latum kopi ajakong lo, kopi ansi latum lam ningje unji dak kadokave ketok lado. Lasi do-an angbong pen ison ison aphan appoint si neli dak ningje chotpo. Code of conduct lagilok aphilo pulo tangte, la elected pene power dobom atum ke rat aphan kopine scheme nangpi tho pu chak longlelo lake, prohibited lo lake, aron kalilo. Kopine social welfare amen en pen, social welfare amen en pen rat aphan kechak, lason keklem longle. Non bisar alam, latum Orunodoi, itum aparty pen latum aphan Orunodoi la-an atangka nangpipo, la rat aphan chak longlelo lake. Lake aron karkan lo. Lapen ke ration card nangpiji netum pu lake chak longlelo. Lapen ke kedamtang Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister, matric kepass atum aphan college along first admission lo pote 10,000 poisa piji, lata chak longlelo ta. University college ke admission atum aphan 11,000 ta atangka piji, lata chak longlelo ta, aron karkan lo ta. Lapen lason ladaksi la PMAY-G hem nangpiji. Lahai a-scheme abang ke latum ningje longlelo la elected member atum ke, jakong dobom atum ke. Lasi kedamtang itum theklonglo, MLA Dorsing Ronghang akehai, alangli mata patta kiron, la code of conduct lagilok aphi selang patta kiron rat aphan. Lake chokchelo lake. Aron kalilo lake, daksi tok tanglo lake, komane APHLC atum le kani pu ke. La Election Commission of India 2007 aron, la non ta lasi suri bom na. Lasi laso ateng pulote alangtum aron karkan lo. Jongsi lasi nelitum ahin pen kani nangtum mangala halo. La-an tangka nangpi nangtum aphan, la-an apoisa nangpi, itum party nangdunlo pulote pu lahai rat aphan kechak. Di, jongsi Orunodoi alam pen rat aphan pamanghu bomlang. Lapen ke PMAY-G alam pen rat aphan pamanghu bomlang. Lapen ke la koson api ho, ration card alam pen rat aphan pamanghu bomlang pulo tangte, than bomlang pulote, itum ke dak kevangji arni, itum ingtang kring pen chesong nangkokpo lapen itum law and order along dam nangkokpo lake. Atum against pen itum FIR pi nangkokpo lake. Lake itum ke lo ke. Lasi alangtum kedamtang lo, itum aphrangsi pidei pulo. Seta batai si kepachinine pu alam lo he. Ang chinine, chinine, chinine lo. Seta batai si ke itum pachinine pu ajoksi itum ingsamri lo. Seta lasi pini pen alangtum non Team Karbi Anglong, BJP along, lapen Congress along, Congress ke power ave, la non BJP along kedo elected EM, MAC, MLA atum an, CM alangtum, nangtum kachiri si kemelo. Lake warning pu kali, lake aron si dobang lo. Lasi nangtum la Orunodoi scheme pen rat aphan pamanghuri non, PMAY-G ahem pen, amen pen, ration card amen pen, kemanghu abang ke ington nangpo. Kali pulote itum ingtang kring pen kevangji arni itum chesong nangkokpo. Lalo. Lasi kachiningri kan, code of conduct, do's and don't. Non ta kam tame continue klem bom si pu, tovar klane lapu arlong thok roi roi kam pu rong lo, JCB kepasur dam lahai theklong itum, arjulong. Halahai ta ington nangpo. Ingtonte pute itum video footage enpo, ning cho-en lo, komatsi klem, komat contractor ma la klem, halatum case dopo lake. 100% lo lake. Lake nelitum ke lo Election Commission of India ni si. Dak Diphu angkang ta lason keklem do nelitum theklong, arjulong, lapen a video footage do bodi, a video footage do nelitum. Lapen parni seta konat mende CM lam chak ke? Upper Hapjan. Upper Hapjan along kedam mende? Oh, Rusen, oh, lake. Asli bola. Lake video footage lake. CM masi Orunodoi alam bojak ya, di. Orunodoi alam bojak, nangtum sela, tovar nangtum sela, Oh, okay. Par non hela lagi lo pilo ke. Tovar nangselam piji ta ho. Tovar nangselam pi tho, bojar nangvan pipo ta ho. Lahai hui si parni si Upper Hapjan anta CM abangke lam kechak. Lasi lahai abangke alangli kechak longle. Athe alangli ke CM dobom lang. Chak longle ke, aron si dak dokok lo lake ho. Lasi lason chak, lason jongsi kevangthu arni alangli ko lason chak bom lang pulo tangte, bala kechak tang adim dak ko klem pidet pulote, lake nelitum aron ateng pen lake ingsai nangkokpo. Lake court lake case pi nangkokpo lake. Alangtum development aphan kekhang pu nangpudai mene he. Seta la code of conduct isi ke lake longlelo lake. La after election abangke atum klem thumelo. Hala abang lake kaprek lam seta, la